ko ia ai ko te ke fika fa o na ke he ke tu e noa o kwai pe ki mea ofa ma au pe a pe ko pare ni mareva o te fo ki pe moia e he Pacifica Consultant Limited e ko ba mo pare he ni ki he tala o fua mo tau hi mai e tai ni e to fo ki pe moia anai ka ke to fa loa mis mama tataki aho tataki spela arefa Famo iho mai ka. Leva. Sana leva he poto. Ko ia. Traua ala efa. Mo paskasi mai ko espera a mama a foi lea ko alefa. The repeat yang fa more misi lolo fa a la e fa a ta hoko atu ke kaunanga hoko misi a kulupu fetokoni aki a ahi fetokoni aki palu teisina stella alefa itu ya tamale ya ko misia kulupu a ahi fetokoni aki Hopa te ke kananga hoko, ko misia ai fisi hei lala o loto a Aotearoa. Stella Alefa. La Alefa. Pasta si mai. Miss Gleninesi. Yes. Stella Alefa. Alefa. Mo paspasi mai ko viola sanario ia whakuwhangai ai kulupu e kau whewhine tonga o Aotearoa mei wharehanga. Whakausi ko kulupu i ko e Miss e waia e whakuwhangai mai he uke a Turutaa. Stella Alefa. Whakau ai A for echo, La for lollies, A for elephant, Fa for fruit, and A for again. So paspasi mai he uke a Turutaia. Pehebe anga anoa a iwa o wana. Sai, tau foki mai ki e lolo alai walu. Wa tau fo i lea hono wa o ku iloa ia ko e whakaawa. Whakaawa, spela ai whakaawa. Wha-a, ka-a, whauai-a, u, a, toloi. Toloi a, sorry aku. Wha-a, ka, whakauai-a, u, toloi a. Mo pas kasi mai, Miss Lolo alai mamulia, da mo spela o whakaawa. Da hoko atu ki he Miss Pipea Tamale, da mo klub a ahi whetaponi aki. Whakaawa. Fa fu whakailarea, a fu alumoa ia, ka fu korekore, a fu a ena ia, kau ai a Toroi a. Paskasi mai a pau te sila, ka mo espela o whakaawa. Whakaau a. Ko e Miss Fisi hei lalaen,
Tokoan minority hindi kayo busy. Upas pasimay, Fisihela, Oboto Aotearoa. Miss Cleanliness, Fakaawa. Faaka, Faka, Au, Rawadi. Mopas pasimay ang cleanliness. Kakak gereak, Fakaawa. Miss, heuke haduta. Stella mai Fakaawa. Faaka, Mopas pasimay. Nagkahega tayo sa ufulo na may apililok yako. Tau foi lea hoko, lolotong ay kay kamaka e framau, ta e aloa. Spela foi lea ko ta e aloa. Ai, no carro, Ta a farawa e a la o farawa a la o. Pas pasimay, Miss Lavao. Kay aloa. Miss, dito ya tamale. Kay alo. Ta. Ako talanoa. Ako. Awa. Awa e. Awa a. La o. Awa a. La o a. Mas pasimay. Miss. Ay, kung kaahin feto ko ni Aki. Fisihing lala. Tae alo-aloan. Halo si Hilala, Miss Cleanliness, kae alo-aloa, ta'a fawae, tae alau fawae. Kata ki Miss Ewa fatonton mai leva kaspela, tae alo-aloa. Tau kamata me iloto me Miss Fisihei Lala, ko tau foi lea whakao sieni o oa mo whangongo. O oa mo whangongo. O oa mo whangongo. O oa mo whangongo. Whangongo. Pas pasimay Miss Fisihei Lala o Aotearoa, mahalohi na mahalohi.
Kau whewhine tonga ia me wharehanga. O oa mo whangongo. O whawa o whaana o whangongo. Miss Ewa o oa mo whangongo. Lau ai o. Lau ai o. Lau ai o. A. Ma o. Fa. Fa a ma o ma o. Funong. Mo basta si mai kau whewhine koia. Kau whenga mālohi ni he spera. Mo gata ki o puno. DJ tai na foi fácil mo mea mai ema ki ngalo. Ano te ke spela ngoa ko. We o. We i. Okay. O a mo whamongo. Fangong. Waua o a. Wa o. Wa a nga o. Iyo basta si mai. Dice grupo ahi peta kone aki. Na whakaos ke lolo harai walu. Moe mama tatake aho. O oa mo whangongo. Whakaua toloi o. Whakaua o. A. Wha a. Na ngā o. Na ngā o. Basta si mai.